Tujuan daripada MoU nyoe hana akan jalan. Karena jikeulamét dalam nanggroe keudroe teuh. Padahai tanyoe peureulée merdeka. Uroe nyoe peumimpin setuju tanyoe merdeka dalam bingkai. Maka deungon hase takelola hase alam Aceh, deungon SDM ureuëng Aceh nyang kana takelola Aceh beuhi merdeka, merdeka Aceh walaupun dalam bingkai. Tanyoe kan hana teubiet daripada konteks negara kesatuan. Sesuai dengan MoU, meuhan teuh MoU keudeh jak tamubuet lom. Lôn numpang mukadimah bak ngon-ngon nyang ka leubeh awai. Jadi langsung aju dandang geubang. Lôn pak na saboh bayang-bayang lôn nyang lôn wakili sebagian besar ureuëng Aceh dalam catatan ingin udeb lagée nanggroe-nanggroe tuha, lagée awai lah udeb merdeka di ureuëng Aceh. Jadi prang nyang panyang nyang ka u likot peureulée merdeka. Jadi artian udeb beuseutara deungon bansa-bansa Eropa. Jadi akhé daripada prang nyan pih deungon saboh peunandatanganan keusepakatan dalam MoU. Lôn MoU saja, Pak. Abah inoe hana target mita kaya, mita péng, hana sapeue pih. Jadi lôn MoU nyoe nyang kubayang lôn Aceh ka jeuet geukelola droe keudroe dalam sektor publik. Jadi sampoe uroe nyoe lôn kalon ka 2 thon leubeh dalam sistem pemerintah Indonesia nyang na di Aceh uroe nyoe, Aceh han jeuet kelola droe keudroe lagée dalam MoU. Maka undang-undang meusibelah nyoe watée geupeugah nyoe UU PA nyoe salah, nyoe UU RI cit nyoe. Nyoe kon UU PA, tapi UU RI 511 teuntang Aceh. Cuma nan sagai dibalek-balek. Dan lôn kalon 16 thon ka damé hana keumajuan nyang mengarah keupada udeb merdeka lagée bansa-bansa laén di donya. Jadi lôn pike secara ekonomi Indonesia memang na dibantu dengan jumlah péng nyang raya melalui otsus dan perpanjangan pemerintah Indonesia di Aceh melalui gubernur jih pih na di konteks lagée aturan nyang geuatô lé Jawa di Jawa keunoe u Aceh. Maka lôn kalon tujuan daripada MoU nyoe hana akan jalan. Karena jikeulamét dalam nanggroe keudroe teuh. Padahai tanyoe peureulée merdeka. Uroe nyoe peumimpin setuju tanyoe merdeka dalam bingkai. Tapi sistem pemerintah uroe nyoe mantong menjajah. Meudeh péng nyang dijok dari Jakarta keunoe u Aceh, geuatô keudroe lé ureuëng Aceh bék na permen nyoe, permen jih. Jadi ka keuh han jeuet atô droe keudroe teuh, bék salah ka lheueh meulanggeh. Ya raya-raya su isi-isi beu jadi drop, jadi kurong. Nyoe penjajahan model baru. Lôn pike raba ekonomi sistem Indonesia hana akan merdeka Aceh, raba ekonomi Aceh makin gasien laju. Lôn pike dalam MoU na jalan teubiet raba ekonomi supaya angka ureuëng gasien nyoe ditreun. Jadi dia dari desain saboh pembangunan melalui utang luar negeri. Taeu nanggroe toh nyang ka lagak dibangun ekonomi jih. Maksud nanggroe Swedia lagak ekonomi jih. Tapi desain pembangunan mulai infrastruktur, gedong pemerintahan dan perumahan rakyat lagée di Swedia. Padum nyang harôh utang deungon dunia. Maka deungon hase takelola hase alam Aceh, deungon SDM ureuëng Aceh nyang kana takelola Aceh beuhi merdeka, merdeka Aceh walaupun dalam bingkai. Tanyoe kan hana teubiet daripada konteks negara kesatuan. Sesuai dengan MoU, meuhan teuh MoU keudeh jak tamubuet lom. Lagée nyan mantong sang lôn rasa, ikée meunyoe peugah undang-undang sibelah nyoe UU PA, ikée hana setuju. UU RI neupeugah UU RI, karena bangai berarti awak hana jak sikula. Watée neupeugah UU PA lé ureuëng droe jak sikula, meupike kamoe kana ureuëng u Aceh kana undang-undang droe untuk atô droe keudroe hana meutingku tijik lé ngon Jawa. Pi uroe nyoe nyan hana, undang-undang meusibelah nyan bék lé neupeugah-peugah nyan UU PA nyan UU Jawa RI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pun Yaya.